Ond ie, Zara Owen sydd yn mynd ar wobr gynta ar gyfer y perchenog Rosita Heimer. Wrth y march y skip, ac allan o Hadley Calorie. Zara, wrth gwrs, mae hon yn llwyddiannus iawn yn y cylch un bob blwyddyn yn dwi, David. Zara, chwarae teg iddi, yn gweithio'n hynod o galed, yn cynhyrchu ac yn torri, hyfforddi cyffyle, ac tîm bach y teulu, Janet, Gwyn a Zara, sydd wrthi yn paratoi, ac mae'n cael dipyn o lwyddiant ar hyd o wlad. Ac yn heiddi fe fyd, mae'n trafod y gyffyle hyn yn dda iawn. Zara, wrth gwrs, o Lanfechain, yn hen Sir Drefaldwyn. Ac Houdini. Wedi cael ei fagu gyda Rosita Heimer, wrth gwrs. Dim yn bell o le mae Zara yn byw, ydy wi? Na, ddim yn gwybod Bishop's Castle ochre sydd just ddim yn bell o Tref y Clawdd, reit ar y ffin. Dosbarth yw, wrth gwrs, ceffyl Peder Oed, fel y novices, fel un i gweud, ceffyl ifanc sydd ddim wedi gweld gormod o'r byd hyd nawr. Fel o'n i'n sôn am, mae'n anodd gael ceffyl sydd yn 4 oed mewn i'r cylch yn disgwyl yn reit. Maen nhw'n tyfu siw gymaint ar un o bryd, y patrwn ar y Ceffylau Hela. Wel, ar y banc glas yn ail yn y dosbarth Jake John Breakfast at Tiffany's. Wrth y march Sunset Boulevard ag allan o Hot to the Touch. A'r llun holl bwysig gyda'r noddwyr. Bwysig gael y llun, bwysig gael nhw fyd i redeg Sioe y diwrnod yma. Byw i ddim yn rhwydd. Zara, dwi'n siŵr oedd hi yn y dosbarth blaenorol, fi gen i ambell un arall yn gystadlu heddiw. Ond dyma ni enillydd y dosbarth i'r ceffylau 4 mlwydd oed yn adran y Ceffylau Hela yw marchogaeth. Houdini yn ennill y riban goch, Zara Owen yn ei marchogaeth. Llongyfarchiadau mawr i'r holl cysylltiadau. Mae hwn yn trafeili yn dda, edrych ar y trot na, camau da. A bwysig gweud, wrth gwrs, dyma'r ail ddosbarth i ni'n trafod yn yr Ceffylau Hela. Yr Hunters bach, y dosbarth i flaen i ni nawr, y Ceffylau 4 oed, a wedyn wrth gwrs fewn i mlaen i weld y dosbarth nesaf, yr Ceffyl Hela ysgafn, a wedyn mlaen to. I'r canolbwys. Maen nhw'n cael ei graddio wedyn o ran y pwysau maen nhw'n gallu cario. Dyna beth yw'r pwrpas, tymor y gwahaniaeth. Rhoi trymion fydd angen arno fi, dwi'n meddwl, Rob. Trymion yw'r diwedd, so mae chance dy ti fynd i newid nawr, bydd rhyw awr yn ddwyd ydy. Neu'r cob, falle. Fe welwn ni'r cob farchogaeth fyd ar wahân. Wel, mae Hannah Parr yn cael cwmni Zara Owen gyda Houdini yn y cylch. Well, Zara, congratulations. You are no stranger to the Red Rosettes here in the Hunter Championships. Last year taking champion and reserve, and this year looking like a successful start. Oh, I know, I'm chuffed to bits. It's only his second ever show, so I'm thrilled to bits. And what a show to come to. Oh, I know, he's fantastic, and it's lovely. I rode his mother here, and she won as a 4-year-old as well, so it's terrific. Well, a real family affair. Now, I know you've got one in the next class, so I won't keep you longer, but let's hope for a continued successful morning. Many congratulations.